Израилан тӀеман ницкъаша хӀаваэхула тохар дина радикал тобанна Хьамасан Газа секторехь. Израило бечу хаамца, ислам радикалех вийна лахара а кхо стаг. Царех цхьаъ ву Ӏаьрбий «Ашаркъ аль-Асват» газето бахарехь, Газа секторехь Хьамас боламна урхалла деш хиллачех волу Фаяд Мухьаммад. Палестин могушаллин министралло дӀахьедина, Израило стигалхула динчу тохарша 20 стаг вийна, шайлахь бераш а долуш аьлла. Шена дуьхьал ракеташ тохарна делла жоп ду ша дина тохарш, чӀагӀдо Израило. Тохаршна кӀел нисъелла парламентан цӀенна гонахара территори. Чохь хилла нах кхерамзалла йолчу метте дехьабаха дезна. Ши де дара Израилан а, палестинхойн юкъаметтигаш телхина йогӀу. Хьамас Газа секторерчу дакъойн куьйгалхоша дӀахьедарш дора, оршот дийнахь полицина дуьхьал лаьтта бӀеннаш палестинхой лазорна шаьш бекхам бийр бу бохуш. Израилан тӀеман буьйранчаша билгалдоккху, Газа секторна хӀинца дина тохарш иза денна долчу таӀзар юьхьиг бен яцара. Израилан премьер-министр Нетаньяху Беньямина ша динчу дӀахьедарехь аьлла, ЦӀечу сизалла дехьаяьлла Хьамас. הזכות לבנות בירושלים ואת ירושלים.